35 азы размӕ цауты хайадисджытӕ ӕмӕ ӕвдисӕнтӕ гуырдзиаг агрессорты ныхмӕлӕуджытӕ фембӕлдысты Къуайсайы скъоладзаутимӕ. Мана ЖКХ Хавшром ролдар тоугсуди. Ма йода мунтен белкутто ерендар фылдар ужон байн бойкон. Ма урдам рбошетта ма жуди офта лаговнакта ю ю фентаслакуе. Ма накера лошинта куттон гюаргубо накера лопадахстон остерджема. Стене хосмагаска кашедар лапу офта бокутто. Ртабундом дала усер бошетта ма дом милиц офта. Обундом кутойса кома рошауи. Тангбиродам. Ма дом чуребо машанч митинг канма. Офта серьезно ничиро истоя хима. 35 азы размӕ 23 ноябры 2000 гуырдзиагӕй фылдӕр се сконды милицийы кусджытӕ, ӕфсӕддонты сӕрмагонд къорд ӕмӕ Гуырдзыстоны ӕввахс хъӕутӕй цӕрджытӕ Къуайсайы рдыгӕй дӕр ныппырсынмӕ хъавыдысты Цхинвалмӕ. Къуайсайӕгтӕ сын уайтагъд ӕрӕхгӕдтой сӕ фӕндаг, неформалты размӕ сӕвӕрдтой дыууӕ автомашинӕйы. Мазын кӕдӕм шаут. Офта чуребо модом шам митинг митинг мирни митинг канма. Майн офта мазын кутойсы шанно охтот канал, зестофуре канал, омбрулоурие, уж митинг. Нам офта вот это там наше дело. Паласте гурдакта гарнам кует куттуим. Van povlikima oshedi obottes ne motional me botor mena takka bourattu. Maat felchundani getseluje. Getselasta groshedima zoseteluni Mito pozikr bontarto, kushete losto kirövei. Mar boshedima, mar boshtima fastar pola nofta domu, zenoftofta mazen. Na boshtim bontar mezen povlik fosma bourun. Mar полностью фандок сыхкат, уже дуба машина. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Заситы Федося банысан кодта, ацы бон Къуайсайы цӕрджытӕ сарӕзтой иугонд фронт знаджы ныхмӕ, хистӕрӕй кӕстӕрӕй лӕууыдысты гуырдзиаг националистты ныхмӕ. 35 азы размӕ Часавалы фӕндаджы цауты хайадисӕг Гасситы Тамара банысан кодта, гуырдзиӕгты агрессивон фӕндтӕ, уыдон сабырадон митингы ӕфсонӕй хъавыдысты хуссарирыстойнаг адӕмы скуынӕг кӕнынмӕ. Oricol dom samstom bira dom sal takarom basafti. Rolov damiuda fadisima. Okashimo modarov tau, sister tau tqabul amundinu motasud. Model شنفر یا قبول یا روزای omalo. Falto man funch kon bocharat. شنفر تو میزنودum mesela keştiyomoru. To şeddeden ben. 89 азы 23 ноябры боны ссис хуссарирыстойнаг адӕмы ӕхсардзинад ӕмӕ иудзинады символ, сӕ хӕдбардзинады сӕраппонд тохы. Коцты Зӕринӕ, Чехойты Альзина, Тыбылты Эльвира, информацион рауагъд абон.